Aniu thu, aniu panty lam khou thay mak khe kum zaki, Ravguangc na thu, sei kum 2026 khou, nang tuang panty khou, nang kaikhunc khou, aniu tuang church khou, pat nimei kaguay hei thay the tu e. Kumna aniu New Testament khou tei ni, Ravguangc tuang guangcdic khatni katuang nchumhmei tei phu rey o, ramh guayna nang khang kage naimei tei tiilou puni the tu e. Kumna mi tuang Bible latkaeng kanei khou, kumna aniu meic gaymei kakhatlou khou, ai detail swna sa mak sini. Sei tingkum hei tat kahowna bam the. Tat kahowna bammei khou, nang tuang decision, atuang decision hei nthukmei khwang khe twna ning e. Mi kiu thu aniu spiritually, Bumaengh tuang panty khou, spiritual life khou aniu ta kumna lung ni cho twmei khat the. Kumna aniu physically, aniu pumluan khou ni ta kumna lungc key ni cho twmei hei nthukmei the. Kum pi zaeng khou rui, Bumaengh panty khou aniu sa pui the. Tingmik bum hei aniu huayneymei tuang ganv rey palana huayney bammei, khatni na Bible aniu pauna bammei, khatni sei aniu theme khou loumei kumna Witnessing Christ. Aniu rav kalum the, huayney the, pumtan nei the, Ravguangc tuang lat tei aniu pou the, kumlana tau thu tat palana aniu Ravguangc khang witness swmei, sakhi swmei mi hei the. Aniu Christian tuang panty khou, galau ganv khou, aniu puipu rui, kumna kan thei Sunday school rui, kumna ge thei, thow thow puni Ravguangc tuang lat tei kathay lana Bumaengh panty khou daic thau the, kumna baptize sw the, kumna marriage sw the. Ravguangc tuang biak thangc hei ngaymei tei aniu talou the. Mi khang tei rui ni puipu nunc guay ni machunmei the. Kumna aniu Bumaengh tuang panty khou tei kumna kasiamhlou the. Mi khang tei ni aniu tuang target the. Kumna tau hei physically aniu sa pui the ni, thowkumhmei rui na pu tuna bam nuh e, chini leina naina bam nuh e, kumna tei BP leina naina bam nuh e, heart tuang, lungthu tuang leina naina bam nuh e. Mi tuang pu tei ni pat mak nga aniu hei tuna bammei azuh nai bam kan the, ramei sa sw ni. Kumna kandih kabam guayna khou kumna nai pi tuang the. Pu hei ni aniu bam swna ganv pat dat nuh mak nga bammei ni tu chuyna tu lana aniu tuang pumc hei gay kan khang twmei hei karam ma bammei tuang the. Kumlana taktu hei ni nthukmei swna aniu lou the. Taktu hei tabui taktu tei tu ni cho, tabui tei tu lang ni cho twmei ni aniu phu lana kathay lana pumc gay rari gay khang physical needs tei ni kumna aniu tu zang lana bammei tuang the. Hei na ramh mak nga, tumei zangmei na ramh mak ge, medicine tumei na ramh mak ge, sinswmei na ramh mak ge, kum zat ki aniu hei exercise swmei twmei ni kage nai the tu e. Tina zaengnei khat khou 30 minutes thu tat nina the twna ni salou tina tat bam gay ding the. Kumlana aniu baanc hei Ravguangc rui damc chuyna damclou ding the. Mi hei rui taanv taanc ra pwkhou aniu pumc khou naimei nanu guay kahi tow the tu e. Kumna aniu phay hei ni kumna kandih khou tat pummei ganv khou Rav tuang baansiam phu khang gum ni tuang mak ding e, phay sin tana pumc gay rari gayna lung khang tingkum phay bu lung khang ni kasiamhlou pi tuang the tiki aniu hei tei sw ngam makmei tei ni nai the. Kum sini Ravguangc rui na thu tat lana khatni na taanc lana tu zang ni the, pumc gay zagay puni the twmei ni dinclou pi tuang ni the. Kumna arrange ni swlou pi tuang the. Kum zat ki aniu khou maansei na tuang khou tei ngam makmei kummei zu tau ganv hei nai the. Student tuang panty khou e, sa e tingkum kahow thau the. Mi khou e latrik poranna pou khang decision laaloumei ni nai bam nuh the. Kumna latrik hei ncham ranna ncham lana taanv gaymei mphang lana, hei tang e thei, marriage nowkauna loumei tuang ganv tei guang lana, neihla zaeng gayna lungmei tuang panty khang tei meic gaymei tamhmei tuang the, karamhmei tuang the. Kumna sa e kum 2026 khou e, takumhmei tuang taanv ai taanv ni cho, business ta bammei nunc ruina ai sei kum thu, kumhmei tuang taanv hei ta lana sindui hei taanv ni the twna ni ning lana, karamna bammei ni nai khwang khe twna ning e. January hei thu kumna luai kan puni the. Kumna sindui hei tingkum December guangmei ganv khou hei zu phang puni twmei hei makumh gaymei tini naina, sw bam khwang khe twna ning e. Kumna aniu tuang panty khou e, spiritual life khou, kumna ka thei physical life khou e, tabui kumna lungc ni cho twmei hei sa hei ni aniu kathay dat khang kage nai the. Sei guanglou bam gaymei guay ni aniu tuang bumaengh panty khou ai takumhmei thei daic thau puni, khatni aniu mbaanv lulung khou aniu pummei tabui kumna daic thau ni cho. Poubauhmei Jisu Khrista kahang ni bumaengh panty khou ni daic thau the tu e. Kumna mbaanv lulung khou ni kamei hei daic thau the tu e. Luk 2 tuang 52 khou tei. Kumna maansei tuang panty hei kumna daic thau khang hei Ravguangc ruina swlou pi tuang ni the. Mathang mathang kumna takei puni the. Nang rana tuang panty khou ni takumhna lungc ni cho twmei hei nsei hei ni January bu dina nkhamhliangmei tuang Sunday tingmik sw pui zaeng khou rui aniu lungning khou ta makumh khou ai tabui kumhmei thei pum gay rari gayna lungc ni cho, bumaengh panty khou mbaanv lulung khou twmei tei ni kakhan suina kakhan khou. Hei tei number one the. Kaneimei khou ruina aniu family life khou kai khou nen sei kum 2026 khou tabui thiak khou lungc kai khou cho twmei tei ni kakhanna bam gay khang khe. Tau kaikhunc tuang panty khou ni spiritual life hei family worship sw bammei ni na gay khang the. Family worship khou tei lu ni swan bam khang the, Bible ni pou bam khang the. Kumna kaikhunhmei guay ni, ai ni witnessing sw ni the, ai ni Khrista khang kiu, Khrista hym kiu tidai ni the twna, kaikhunhmei kariu lana ni kumna sw bam gay khang khe twna ning e. Kumlana mbaanv lulung khou ni, akai khou ni, sei kum thu regular swna kummei tuang tak tu hei kumna tu zauc khou twmei tuang puni, kumna kakhat lana routine ni kasiamh lana bammei ni nai bam khang khe. Kumlana taanv hei aniu kumna taanv chamlou khou twmei tuang puni, kaikhunc khou ni decision ni laalou bam nuh the. Sei kum bo akai ni kai kathanc kasiamh lana lungc khou twmei ni nai bam khang the. Kumlana kaikhunhmei tuang income hei ni kummei biat thangc hei kasiamh thaulou khou twmei ni nai bam khang the. Kaikhunc khang ni aniu lungcchuina lungclou khang, bumaengh panty khou ni mbaanv lulung khou ni kage nai the. Kathumhmei khou ruina church hei tabui kumhmei thiak khou bumaengh panty khou daic thau ni cho twmei hei aniu kakhan khang kage nai the. Kumna pastor ruina ni arammei tuang church tei hei kumna tatlou khou twna Acts chapter 1 tuang verse 8 hei kumna Ravguangc ruina tithayloumei lungc khou tei arammei guay ni mi hei Paul lana Acts tuang Bible hei study sw e thei gay puni the twmei lwm the. Thei kum tei ni bumaengh padikmei tuang lam khou aniu sa guang kan the. Sei kum thu bumaengh nthanmei tei guanglou lana aniu rui tat pat lana Ravguangc tuang lat hei dinc khang tu tuang the. Mi khou hei aniu tuang theme swna ni swlou the. Acts chapter 1 tuang verse 8 khou hei aniu rui lwmmei thu Jerusalem khou, Juda khou, Samaria khou, Jerusalem khou khatni kandih kabamv guay khou nzaeng zaeng akha kumna takei nina khwang khe na aniu ning bammei tuang the, tiki mi tei ramh mak bam khwan the. Nang khang ni nang ta ni the, nang kaikhunc khang ni ta ni the, nang tuang church khang ni ta ni the, kandih kaguayna khang ni aniu sw ni the. Mi tuang baanv kandih khou hei lungcsi ryanramei khang ni aniu huayney ra ni the. Akai khun khang akha, kumna ta aram cham church khang akha, huayney khang na mak khe, kandih kaguayna khang, tu khang zang khang sini thay mak na lungcsina bammei ni azuh nai the. Kummei guay hei aniu ravsuai khou ni the, aniu tuang latsa khou ni, aniu tuang taanv rui khou ni, Khrista ram gay tei aniu lungclian pat khang ravkai tat patmei khou rui ni bam nuh e. Ravguangc khang tii patmei khou ni bam nuh e. Ravguangc hym tei tidai khang, Jisu zanc nei dinc dauh khang hei nthukmei the. Kumna church ruina sw nimei ni bumaengh panty khou tu kumna daic thau ni cho tw e tei thu, kumna aniu meic gaymei kariu lana mi tuang taanv hei ni taanv pat nimei tuang the. Kumlana akhat khat tang khou kariumei, church khou thu kariumei tuang phuam the. Aniu lungcsi ryanramei nunc ta ni khou kariumei twmei hei Witnessing Christ khou tei kumna kazauhmei the. Kummei zaeng khou rui church ruina taanc kai nimei duang guay tei ni aniu thei kahowmei khou ruina taanc suina taanc pat khang kage nai the twmei kumna salou nimei tuang the. Nkhamhliang khou, khatni number padeihmei khou, tau hei, aniu hei, aniu rana khang kakhatlou the, lat khou rui kaikhunhmei khang kakhatlou the, twmei kumna daic thau ni cho twmei, church khang kakhatlou the. Hei tang hei ni, aniu, tau hei thowkumhmei ruina, public leader swna ni bam nuh the, chairman swna ni bam nuh e, kumna Tamenglong tuang town khou kage naimei khou ni taanna bam nuh e, RBCC khou ni kumna taanna bam nuh e. Kummei nunc guay ni tabui kumna aniu bumaengh panty khou kaniw ta chaengzaylou ni cho twmei ni nthukmei the. Town khou e Christian akhat sw lana, tabui thiak khou aniu lungclian ni cho. Tamenglong town khou guang rap twmei ganv khou, example khang, Sunday tina sa e, dukan guay thing the twmei sini mpeyna thu gay ding the. Kumna town khou aniu sw nimei thiak khatni, dukan kumna e thei, market, tau bazar khou tei ni tu kumna lungclian ni cho, Khrista ram gay tei twmei tei ni, aniu meic gaymei ruina mi hei ni lungcdauh pat khang kage nai the. Kumlana tau hei, aniu development tuang hei ni town khou e, chaeng pumh hei ni taanc suina taanc bam ning khe. Ravguangc ruina aniu huayneyloumei tei daulou the. Electric gaymei guang khang, chaeng pumh gaymei guang khang, lat khou ruina tau phone gaymei sinsw khang, lat khou ruina dui gaymei phang khang aniu huayneyna bammei tei tini tiguang bam ning the. Kumlana aniu khang kage naimei guay tei mi tuang town, nthiammei town bam sini, kage naimei guay tei physical needs ni ning the, bumaengh panty khou ni ning the, tu kumna daic thau ni cho twmei tei nthukmei the. Kumna, chaeng taanvmei ni, taanna bammei khou aniu ruina cooperation tisuilou tei mak the, kaniw taanclou ni sini taanc nuh mak puni the. Kumpui zaeng khou rui kaniw ruina samei khou tei aniu ni piu nin the. Example khang si thing o twmei kummei ni, si tei tapat dat mak khang swlou o twmei kummei hei aniu ni piu lana taanv khang kage nai ding the. Kumna chaeng taanna bammei ganv khou gari thaulou riu twmei kummei, kummei guay ni aniu ni Christian akhat sw lana, Khrista ram gay tei lungcdauh pat khang sw ni ding the. Kumna katuang chaeng kaanv kaanv khou, katuang dukan kaanv khou gay nthan tho twna saloumei ganv khou, dui zualou o twmei ganv khou, kumna taanna bammei kaguay ni, niu, tau hei physical tuang bia thangc tei sa pui the. Aniu ni karam lana town hei gay thau dat khang sw ni the. Aniu mansei gaymei hei town khou kangaeng ni kangaeng tin the ki gari ni thau ranv gay ta se. Bazar khou thu nzaeng akhat thau ni the twmei ni nai bam tuang ni the. Kumna, akhat khat ta respect sw lana ai ta rey ni twna ning nuh mak khe, mi rammei ni ta ni mak de. Horn ni mi rammei ra bam mak ning the. Arammei tuang town ni tau ruina kahaw ni the, hei guay ha. Christianmei tuang town ding e, gay ding e twmei tei ni lunglian pat khang tei, nzaeng akhat gari ni thau ni the. Lat sa ni gayna sa ni the, arammei tuang town khou. Kumlana kheiliak lamzan ni gayna sw ni the. Kumna tau ganv hei kungsimei ganv thu ding the. AI tuang artificial intelligence tw bammei hei aniu thu ganv dai nguay thu thay mak ding the. Naw nunc guay rui, taw nunc guay rui si, hei kum sw tuang hei sina aniu maengc sini photo namlou lana tina alam bam gay the. Kumna kaniw rui kahaw howmei thiak khou lu ni tiisualou ding the. Hei tei aniu thu kachang khwang the ning bam tuang ni na, ki kachang rap mak ding e se. Kumna sw ngammei tei kadat datmei tuang, aniu thu wakhan ni kakhan pat dat ngam mak khe. Kumna zau ki galau nunc thu thay nuang the, aniu sw ningting the, kaniw thu zauc ra hei thu kathiak de twmei ni thay ding na se. Tau hei, yun nunc khou ni neih khat nungc tei festival khou tei ncham bam ning the. AI tuang zu khou sini aniu thu thay mak khe. Kum zau ki tau hei guang dat nina bammei hei AGI, Artificial General Intelligence twmei ni pat dat puni the tw he. Hei khou tei ruina hian dat lana tingkum kaisi tang khou ASI, Artificial Super Intelligence twmei ni pat dat puni the tw e. Aniu sini taanv dat khang maek a, hei nunc ruina kasiamhloumei nunc tei ruina kumna taanv thau kan ni the, aniu taanv phang dat ni tuang the twmei tuang ganv sini guang puni the twna kumna sana bam the. Mi tei aniu thu lungctow ni ni lungctow lang ni thay mak khe ki. Kumna kandih khou kadat danmei tuang pana bammei khou aniu ni kumna kandih bai the aniu tei ni lou ta dat ni tuang the na. Kum thena aniu lungc kariuna bam puni the. Kandih hei daic thau sang thauna ni bam puni the. Bumaengh panty khou aniu tabui thiak khou lungc ni. Tau hei mobile phone khou tei na sini nang thau cho twmei lian ngam ding na. O heipu e, kummei the ke. Hei tuang pary hei kamei zauc lingmei the ke. Mi maeng hei zauc kalingmei ding he ke. Nang hei kummei pu the twmei lian ding na. Aniu ni thay mak ge ki, aniu taanc kanmei guay tei kumna phone khou ni nai de tin se. Ai ni alam khou thay mak ge ki kahu nungc tari kamei ganv khou, tabui tuang cho phone khou hyloumei kum mak ge tei newspaper khou hyloumei kaguay tei, tau hei artificial intelligence ruina lian dat ngam ning na. Alam khou ai thay mak ge ki, aniu WhatsApp group khou tei, WhatsApp khou tei aniu nim lana ai thau cho twmei azat ni lou ra tu de tei, alam khou ding ngam pary tu ding han se aniu rui ni hylou tuang na mak ge tiki. Kumna kaniw karana kha kumna pat pui tuang le the. Mansei khatna sini thay mak ge ki. Kumna nang lam khou alam khou kaguayna tei kum pat ra puni tuang ni the. Kum thena aniu hei chiksinna spiritually, physically lungcchuina lung khang hei kumna karam khou twmei salou ni bi tuang the. Kumna church hei sa aniu tuang theme khou samei kumna gayna aniu tuang zauc nunc guay rui ni sa thau puni the. Kum zat ki ai rui ni sa hei katinna kha salou nimei thu Jerusalem church khang hei huayney o na ni Bible khou ni hylou the. Jerusalem khang hei huayneylou o twna kumna sana bammei church hei, reyliangmei khou thu maansei hei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina promise loumei tei Bumaengh Nthanmei tikei puni, mi tei guang mak san thu nangniw kapaengc ta pariu tw tuang se. Kumna maansei sing hei phay khan chui hei huayneyna bammei ganv khou Jerusalem church tw the, lwmmei nunc kariumei ta, lwmmei nunc tei church ra de the. Aniu ni kariuna bam the, Jerusalem khou ni mansei ganv phay khat nchui hei kalum bammei ganv khou Bumaengh Nthanmei tei kumna tikey lou tuang the. Bumaengh Nthanmei tei tikey pumei ganv khou Ravguangc Bumaengh tei rui na gualungclou the, kumna kaniw ta tei katiulou the, thei ping dat mak khe, Stephen tei thei rey liangmei the, Peter kaniw, John kaniw hei charyn charynmei taanv hei Bumaengh paan khou rui kumna taanc kan tuang the. Hei tei kumna aniu ni sei hei, aramei tuang church hei ta thau dat nimei hei, Jerusalem church hei tabui thiak khou daic thau kan bo twmei tei kanak khat ta bammei tang hei kaniw hei, Acts chapter 2 tuang verse 41 khou tei zauc pui tei maansei e chingthumh the tuina se. Chingthumh tang the. Hei tang tei kanak bammei tang hei, takumna bou tiki, Acts chapter 2 tuang verse 47 khou tei aniu zauc pui the. Kumna chalou e. 2 tuang 47. Ravguangc ta thuanna lungc bam khwan e, khatni meic guay rui kaniw ta kasianna bam khwan e. Kumna Poubauhmei rui kaniw pang khou guloumei lamei nunc ta tingmik pum haplou bam khwan e. Jerusalem church hei kumna thau bam tuang se. Thau mak tingmik pum twmei thu, tingmik pum hei aniu bumaengh kham khang kage la tuang. Tingmik pum hei aniu tat pat lana aniu kaikhunc khou daeng khou nai bammei puni thu, aniu ariumei nunc thow puni, Ravguangc ta thay makmei nunc khou tei dinc pat lana, kumna daic thau e na, Jerusalem church hei increase sw e. Theihmei church sw nuh mak khe. Thei tei tu kalung dat makmei the, kum chaki Jerusalem church hei thu tingmik pum hei daic thauna bam e twmei aniu how e. Kumlana Acts chapter 9 tuang 31 khou tei zauc pui tei, tabui thiak khou daic thau bo twmei tei khou ni how e. Mi kumna Judia, Galili khatni Samaria kapwm khou naimei phuamling guay khou chuzaenghmei nai the. Khoutei Poubauhmei ta pingna lungcpu khou Bumaengh Nthanmei rui nkhaloumei paan rui phuamling ta titanlou the. Kumna kasing gay thau the, na kum sa. Maansei sing hei pou dat ngam mak kana, mathang mathang kumna pat pui tuang the. Jisu Khrista rui thu maansei ganv ruhna kanei ta kasiamhlou the. Kum chaki kaniw ganv ruhna kanei khou tei rui thau lana mathang mathang maansei hei kasing kaling thay dat mak nga tau Christian hei gayna mi tuang bang kandih khou pat pui tuang ni the. Kum zaeng khou rui aniu hei sei kummei rui ni aniu kahow lana, tabui thiak khou ai lungc ni cho, Khrista ram gay ta tu kumna ai lungclian ni cho, atuang lungning kakhanhmei khou, aniu latsa lusuan khou khatni na khailiak lamchat khou tu kumna lungc ni cho twmei hei, sei hei tingkum kahow nimei khou aniu lungning khou tei decision ni laalou khou, kage naimei guay tei Ravguangc rui na aniu ningmei suang muna talou puni the. Jeremia chuina chakiu tuang ruhna khat khou tei kamut kamaimei sw ni tuang na mak khe. Kum chaki nangniw lungc gay chingkhiuna neihla zaeng gayna nangniw rui ningmei tammei kaguay ta gayna guang tang puni the twna kum salou e. Matthew charuk tuang tamruhna kathumh khou tei ni kandihmei guay tuang kahaw liangmei Bible bam the. Ravguangc khou ki guang rap e tei, ram guayna haplou rap puni the. Nang rui kahawmei machunmei kaguay tei tiilou puni the twmei kumna sei kum hei thu, aniu bumaengh panty khou ni suaihiam, la khou rui na mbaanv lulung khou ni suaihiam gayna phang khang tei swlou kho twmei hei salou pi tuang the. Swlou thayloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamlou sw ni tho.